Згъорӕг Иван Давыдов райдыдта йӕ радон дугъ, схуыдта йӕ Кавказская тропа. 45 бонмӕ фӕнд кӕны Цӕгат Кавказы иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ азгъорын. Уый у 1000 километрӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ ис Ирыстоны. Уыд хохы Санибайы Дӕргъӕвсы, Уӕллаг Фиагдоны, Дӕллаг Уыналы ӕмӕ Махческы. Йӕ дарддӕры фӕндтӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ радзырдта ме мкусджытӕн. Дербентӕй Сочимӕ, Хъаспийы денджызӕй Сау денджызмӕ, 1200 километры ӕгас Цӕгат Кавказы уылты Омскӕй рацӕуӕг спортсмен Иван Давыдов йӕ базгъорд Кавказская тропа райдыдта дыккӕгӕм сентябры. Фӕндаджы анывӕзтӕн ис сӕрмагонд фӕтк, дисы ӕфтауы дистанци дӕр, бонмӕ 35 километры. Йӕ фылдӕр хай у хӕхты уылты, кӕм уырдыг, кӕм хӕрд, арӕх ивы боныхъӕд, Фӕлӕ уӕддӕр Иваны зӕрдӕмӕ уазӕгуарзаг Кавказ тынг фӕцыд. Суанг ма цалдӕр ран афӕстиат хъӕугӕ ӕмгъуыдӕй фылдӕр. Ныр 20 бонмӕ азгъордта 600 километры бӕрц. Дугъгӕнӕг Ирыстоны йӕ фӕллад суадздзӕн ӕмӕ дарддӕр йӕ балц акӕндзӕн. Очень тяжелая трасса, большой. Тынг зын фӕндаг у, алыгъуызон бӕрзӕндтыл хъӕуы згъорын. Иуӕй-иу рӕтты ӕртыгай бонтӕ мигъ вӕййы, уӕдӕ хъӕддаг сырдтыл дӕр сӕмбӕлын. Фӕлӕ зындзинӕдты сӕрты ахизгӕйӕ куы фӕуӕлахиз уай, уӕд уый ӕхсызгондӕр у. Кавказы культурӕ ӕмӕ традицитӕ мын раздӕр дӕр зонгӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ ныр хуыздӕр базыдтон. Мӕ размӕ чи фӕвӕййы, уыимӕ дӕр аныхас кӕнын, хъӕуты цӕрджытимӕ, фыййӕуттимӕ. Иваны ныхӕстӕм гӕсгӕ марафон у спорт ӕмӕ ӕнӕниз цардыуаджы ӕвдисӕн. Згъорӕджы ма фӕнды Кавказы туристон балц фӕдмӕ фылдӕр ргом раздахын, фӕлӕ сӕйрагдӕр у хӕрзаудӕн архайд. Сотрудничаю с фондом. Ис нын хӕрзаудӕн фонд «Радуга», ӕххуыс кӕнӕм йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн. Паддзахадон нӕу, кусы меценатты ӕххуысӕй. Архайӕм, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ фылдӕр адӕм аздахой се ргом. Иванӕн ацы марафон у ӕхсӕзӕм. Раздӕр ма архайдта Таджикистан, Киргизи ӕмӕ Сыбыры дугъты. Цы-иу федта, уый-иу раргом кодта уацфысты хуызы. Фыста, ног бынӕтты цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны культурӕ ӕмӕ традициты тыххӕй. Иу регионӕй иннӕ регионмӕ балцгӕнгӕйӕ Иваны дисы ӕфтауы алы адӕмы менталитет, темперамент ӕмӕ националон колорит. Уӕдӕ ӕрдзы нывтӕ дӕр зӕрдӕ агайынц. Традицитӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын, уымӕй уӕлдай сӕм кӕстӕрты ӕмхиц кӕнын. Уый мӕмӕ гӕсгӕ ахсджиаг у. Уӕдӕ адӕм дӕр вӕййынц хӕлардӕр ӕмӕ тыхджындӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георгий, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.